Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa, ni bula vinaka ragone. Ni bula. Ni a sema tu mai ena wase ni gauna ni Dredre Ga Mo Cegu. Kemuni vakadremusiga nikua na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Na veitokoni vinaka ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder kei na gunugunu benisini ni cei? Pacific Energy. We are who you are. E au na itokani Mika Qalobula. E qo Dems Kakaya. Io. Vakanuinui vinaka tu vei kemuni na yakavi ni veitokoni voli mai na yakavi nikua. Right. Dua tale na siga marautaki so vei keda na gauna qo. Io. Se tekivu ga mai na, ei, sa dede na Tomuna, mai. Merry Christmas. Merry Christmas vei kemuni taciqu. Sa dina. Au sa qai vakadinadinataka tale ga nikua. Io. Na noa niu a gole tale tu ga iko na ring. Vaka e qali mai na luvu. O, qali, vica na ituki e tuvalaka vei au o Bir. Joseph Parker. O, Bir. Io. Io, qo da dau nanuma ga de ra tu i Suva na dau taliulu. Io. Taliulu tale ga ra tu mai na koro. O cei caka mai qori? Mai na koro. O cei? Dua na gone mai na koro qo sa bau tiko, dua na luvequ ga, le gone yalewa. Right. Sa bau tiko, tukuna o koya, i tala i cava me tali vaka na kuvunamu. Au vaqo, ora e ora musik. Ia, na vakanuinui vinaka vei kemuni na wekada so, au mada ga na noqu ituvatuva. Sega ni sucu tu mai vei? Au sega ni sucu tu ga i vale. Oi. Qo e dua na siga ni sucu sa bau marautaka sara ga. Au levu na gauna dau gunu yaqona dau drau. Sa dina. Io, na ka ya au sa qai vakadinadinataka ni o kana vinaka. Io. Ni o biuta na nomu vakasama ni o marau. Right. O na vakila. Io. Ena ka o cakava. Qo. Mo biuta tale ga na nomu vakasama mo gunu na yaqona ni gunu vinaka. Sega. A? Ko sa gunu ca ga. E? Sa qai keitou tu vaqo, keitou kece vakaveitacini, tinai Mo. Io, io. O Vaji vata kei tavale ya mai Nakavika, ratou Right. na desavu tale ga mai, o ratou na vuvale kece nei tinai Mo. Donu, donu. Bau tale ga kina o ratou na taciqu Oso. Kece sara. Oso. Father mai Nausori. Isa. Bau kina nona yaco Avu mai Maniava. Lako tale ga mai neitou talevu mai na koro. O Siti. Keitou mai siga ni sucu vata kei na vuvale nei Mad. Vata kei Aciteni. Isa. Keitou mai Dou bula, dou bula. A dua na ka na kena taleitaki. E dua ga qo qai lasutaki keitou. O cei? E tukuna o koya ni mai siga ni sucu dua na tavalequ. O Luke, e qio ni baravi. A tukuna o koya me gole cake ga siga Vakarauwai me lesu tale mai. Io. O gole cake, me gole cake Lomaivuna. Se gole tu ga qo. Se gole tu ga qo. Sa dina, o nomu tutua sini basika yani. E, sega, o koya vakaraitaka o koya ni gole lai kana mana. Oi. E, gole sobu lai na koro. Na koro. I Waikete. Tukuna o koya vei au na siga, o yau sa vakarautaka tu qo dua na vuaka me keitou na siga ni sucu. Io, sa tukuna sara ga o koya. E, kua ni lose tiko. O dina. Oi, tukuna o koya, keitou na siga ni sucu qo mai na koro, keitou na kana vuaka, au sa vaqo tutua. Sini kemu qori. Alright. Tukuna o koya, tiko lo, tiko lo, tiko lo, tiko lo. Ia, keirau na vakabula tale vei kemuni na wekada ni veitokani voli mai na yakavi nikua, draiva ni basi, draiva ni lori, so era marautaka tu na gauna qo na vakacagicagi. Donu vinaka. Ka daru na gadreva tale ga me daru na vakabula tiko vei dua na turaga qo. Mai. Mai Lodoni. Lodoni, io. Na vanua levu o Lodoni. Mai Lodoni, mai Lodoni koro, vola vei keitou qori. Segai, segai, segai. Oi, oi, oi. Qo mai Lodoni, mai England. England. Right. Vei Bill Tilex Kawale. Oi, sa bula vinaka. Bill Tilex Kawale, bula vinaka weka. Right. Vakanuinui vinaka sa message mai o koya. Au sega ni dau calata vakadua na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Au dau taleitaka na veiqaravi. Ena Dredre Ga Mo Cegu sa gadrevi tu kina na vakabula. Merry Christmas vei kemuni. Right. Kei kemuni vakadua na luve i Viti. Donu vinaka. O ni sa tu mai vanua tani, so vei ira na wekada. Era sa qai mataitu ni gauna. Io, io, io. Me ra sega ni siga ni sucu vata kei ira na nodra lewe ni vuvale na vu ni veiqaravi. Donu vinaka sara. Ka lai qaravi tu qori mai vanua tani. Io, rau yali tiko na itokani e rua. Io. Tatau mai vei iko tutua. Tutua, tukuna ga mai o koya au kerekere. Io. Au rawa mada ga niu cegu nikua. Isele. Kila na vei, baleta tukuna o koya. Io, io, io. Au na noqu cegu tu yani qo. Io. Siga ni sucu vakadua na qai tara. Io, qo sa qai tara qo. Sa qai tara, ko na kena revurivu qo, da vakila tu. Sa dina, sa dina, sa dina. Io, qase mai Taunivou. O qase mai Taunivou, e tukuna tale ga mai o koya ni tauvimate. Oi. Ko na draki veisau. Qo vaka me draki tu ni tauvimate. Se ma, o tu tini macawa. Kua ni vakatusa. Never approximately. No, I'm just saying, last week of December on every year, like it's a sickness week. Ia, baleta na cava? Ni o tara mai vakabalavu na siga ni sucu, o grog, o kana vakalialia, baci na noa Boxing Day. E, au nanoa. Caka mai na koro dua na soqo ni tevutevu. Dua na mata ni keitou veiganeni, keitou lai tevutevutaka na noa. E, na koro tu ga, vakaoti ga mai dua na tavali keitou na koro. Na oti na tavali qo o Tomasi. Ko na banana. Oh, right. Be, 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 io. Caka na nodrau tevutevu. Au sa sega ni gole kina, sa tu ga i vale. Baleta ni E cava iko beci koya, o sega ni via lako na soqo? Sega, au sa leqataka kevaka au qai ya. Io. Sega, tavale qo ya na biuta na vale. Io, kena ivakadinadina ga qo, ni o se bera mada ni qai sa tekivu mo vakila tu na droga ni domo. Alright. Ka vakabula tiko yani vei tamai Navi. Io, vinaka vakalevu. Vei tinai Navi, vinaka vakalevu sara. Totoka na soqo, dau levu na, dau tukuna tiko o Mike. Ni Tiseba vaqo sa dau noda vula tu ni caka soqo, e? Io. Baleta na cava? Baleta ni gauna ga eda galala kina. Right. Baleta na cakacaka. Io. E dredre, io, noda livi tu koso tu mai, ni o livi koso tu yani, o livi koso e lala tu na koro. Io, io, dina. Ni o lako li vaqo, eda lako kece yani. Lako kece, tau sara tu ga na koro. Io. Vakanuinui vinaka tu, so sa baci caka soqo tale tu nikua. Sa ra baci mata vakasese toka ga na bogi nikua. Ei. Sa u raici Thomas. Io. Tavalequ ya, dua na kena itaba sa qai postaki mai na bogi. A postaki mai na bogi sa cuva toka, au sa. Sendtaka lako mai vei iko? Sega, a postaka tu na Facebook, dua na vugona, e? Donu, mai. Au sa vaqo, io, congratulations tavale, ena vuku ni kena mai vakayacori na nomu soqo nikua. Ia na nomu cuva tu qori, au vaka ga au kila na cava e tu nomu vakasama. Qo na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka ni sucu gunu vinaka. Io. Red Cow Full Cream Milk Powder. Kei na igunugunu ni benisini ni Pacific Energy. We are who you are. Ia, vinaka, ni bula vinaka tale na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa. Io. Dredre Ga Mo Cegu, kila na Dredre Ga Mo Cegu. Io. O lai siga ni sucu. Right. O lai vakatawase. E muri iko tu ga. O koya e muri iko wavoki. Io, dina. Na ka ga mo cakava, io, kua ni o biuti koya, right, me tu i dakumu. Kevaka o vakarorogo tu na Dredre Ga Mo Cegu i Suva. Io. Gauna nomu cakacaka taucoko na yabaki qo. Right. O qai na koro qori. O na rogoca tu na Dredre Ga Mo Cegu, o koya e muri iko tiko, muri iko tiko. Kevaka o vakila ni sa tekivu luluqa na kemudrau isema. Io. Biu koya tu e yasamu. Right. Tere hotspot. Right. Hotspot mai. Wi-Fi. Right. Me cava? Io. Me drau rawa ni sema tu vata na Dredre Ga Mo Cegu, me qai yabaki vou. Right. Meda sa dua bau. Donu vinaka sara ga. Vakavinavinaka levu tale vua na sucu gunu vinaka. Right. Na Red Cow Full Cream Milk Powder, vakaduabautaki keda tiko. Kei na igunugunu ni benisini ni Pacific Energy. We are who you are. Io, na cava sa yaco tu ena noda Viti na gauna oqo. Io. Dua na ka tiko na basu vale ena veiyasayasa. Ei. Io. Au vakarogoca tiko so na italanoa mai yasayasa, levu tiko na basu vale curumi tiko kina. Qo na nodra vale na wekada na vasu, e? Io. Sa vaka tiko, tiko ni a na raki na nodra vale, a na raki na, ra dau kilai tu ni ra dau maroroi tu na nodra ilavo na loma ni raisi valawa. Io. Raisi valawa wale ga na loma ni vale. Isa, vakamasu vei kemuni na wekada, vei kemuni na cauravou. Kevaka tiko nomu ituvatuva ya, vakacava meda cakacaka mada vakaukauwa, se cava? Donu, donu, dina sara. Au qai vakasamataka, e levu vei keda na gauna qo. Io. Sa da vaqara tu ga na gaunisala rawarawa ni rawa, ni rawa ilavo, e? Io. Rogoca. Ka kece tiko na kena isau. Right. E? Kevaka o na cakava na ka vinaka, ena saumi lesu mai na vinaka. Donu vinaka sara. Kevaka o na cakava e dua na ka e butobuto, io, ena saumi ga mai vakabutobuto. Right. Ia ga mo na cakacaka sara vakaukauwa. Io. Kevaka mo na cakacaka vakaukauwa, mo na buno. Buno me rawa, mo na rawata kina na veika vinaka. Ena, baleta ratou na wekada na vasu era buno tale ga, era rawata kina na veika vinaka. Kedatou tale ga, e? Sa talanoataka tu dua na boy mai na koro keitou gunu yaqona vata ni siga. Io. Sa vodo tu vaqo dua na turaga ni Vanua Levu. Mai Vanua Levu. O ratou na vugono e muri. Vest, e? Vest, tatu, e? Tatu, sega tiko ni teitei. A yaca ni dua na logadovu mai dua na vanua mai Labasa kea. Dua na vasu, e? Yago ca. E, sivia tu. Io. Sivia tu. Right. E? Kele sara o koya. Dou raica, dou raica koya, dou raica koya qo. Qo, qo me vaqo. Sega ni vaka kemudou. Vest, tatu. E? No money. Io. Sega tiko na ilavo. Raici koya. E, yago ca. E lila. E, mai vei kemudou, vata vei kemudou. Raica qo, rawata kina na nona. Ko na italanoa ga ya talanoataka o Peni. Io. Ko yaco mai Makoi, e? Ratou kidacala. Peni Lido. Io. Ko na yabaki ga qo. Tukuna o koya ni ratou kidacala vaqo loma ni vale sa kaila na luvena. Oi. Ko me gole me lai suasua ni bogi. Qai kidacala ni sa yaco ni vaqo na nodratou sitting room, sa tucake dodonu tu kina dua na cauravou. Qai cici lesu tale mai, qai mai tukuna vei William. Io. Qai mai tukuna vei ratou na lewe ni vuvale ni dua sa tu kea. Ni dua tucake tu me ratou qai lako ni yasa yani. Na bag eratou kauta. Sa dina. Ratou sega ni kaya me ratou kauta na veika tale eso. O ratou lai biuta tu ga i tuba, ratou tara ga na spray, ratou spray, ratou qai kaila mai. Io. Na lewe ni vuvale sa qiri yani o reception me wake up call, e? Io, na mataka lailai. Na mataka lailai. Na gauna e qiri yani kina vaqo na nodratou vale. Me qiri tale na naba. Sa taqiri tale tu na talevoni na dua tale na vale, sa na ratou taqaya vata kei na cici. Sa vaqara bula. Na gauna ratou sa kidavi kina, qai viri tale na talevoni, qai kauta mai o neiba. Ui. Ni talevoni e lutu ga vaqo i tuba, ratou sa rogoca tu na taqiri mataka lailai. E, na veika sa yaco tiko na noda vanua na gauna oqo, da qai raica ya na gauna iTaukei ga. Macawa sa oti au tu mai valeniveivesu, na i Suva Correction. Da vakavinavinaka kei na Fiji Correction Service. Na vale. Ena vuku ni kena vakarautaki dua na ituvatuva me ra laki sikovi. O ira na wekada, o ira na tacida, o ira na ganeda, era vauci vakalawa ena nodra Christmas party. Donu, isa. Se family day, siga Vakarauwai na macawa sa oti, na vakavinavinaka kina na tabacakacaka ni veivakadodonutaki. Tou gole kina. Da qai raica kea, au mada ga au raica. Sa levu ga na gone iTaukei. Levu sara ga na gone iTaukei. E bolei au vakalevu. Ma, yaga me na bolei keda tiko na kawa iTaukei na gauna oqo. Ena vuku ni noda bula. Vakauasivi ena vuku ni veika eso era da cakava. Me rawa kina ni tarai cake na noda vuvale. Io. Keitou lai veisiko tu kina. Rua na gone rau tiko mai kea, rua na gone mai na koro. Right. Rua na gone, dua na gone mai vale, dua tale ya me keitou mata ni veitacini tiko keitou lai veisiko. E dua na ka na nodra tagi. Isa. Au raica toka ni sega wale ga ni o rau, levu tale na veivuvale eso. Ra veitagicaki. Baleta ni sa i koya sara ga ya na sota. Io. E, sa i koya sara ga ya na Christmas. E, dua na ka noqu vakavinavinaka, ni tuvani na ituvatuva me vaya. Isa, vinaka vakalevu. Io, okay. Vakabula tiko yani na bure na Dakua. Isa. Vei Shiba Vuna kece, drau bula, rogo tamata levu. Vata kei Tua, vinaka vakalevu sara na sema tu mai. Vakabula tale ga dua na boy ni Vanua Levu, keitou mai kana vata tale tiko ga na siga ya. Io. O Lolohea. Lolohea na yacana, nona yaca Lolohea. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara na dau sema tu mai ena Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena veiyakavi taucoko sara. Na vakanuinui vinaka tale tu ga qo, io, dua na italanoa. Mai. Talanoa qo raici tu ga mai na Facebook. Sa dina. Au mani nanuma meda mai bula goci tu kina o keda nikua, rau sota dua na turaga ni Nakelo. Io. O vata kei Mike qori. Io, o vata kei na dua na turaga ni Tokatoka. Io, e sa tini tiko na itutu e rau soti, e? Ui. E tutu e tiko kina o turaga ni Tokatoka, o koya e sa tini. A rau a lai veiqaravi ena veinuku vula mai Senai. Sa dina. Sa tomani sara tu na veiqaravi, sa caka tu na cakacaka. Right. Ia na veigauna kece ni lotu, sega ni dau cala o sa tini. Io. Me dau digitaki koya tu ga na cauravou ni Nakelo me masu. Me masu. Mata ni macawa, karua ni macawa. Vaka me sa lai mosi mai vei koya na veilesi e caka tiko. A sega ni bera sara o koya na turaga ni Tokatoka. Sa kerei na noda assembly nikua, me sa na masu mai vei keda o cavuti sara na yacana. Sa kitaka o koya na masu. A oti rua na macawa, io, sega ni veisau, e digi tu ga o cauravou ni Nakelo. Sa dina. Sa qai vaqo o koya. Qo. Sa vosavosa yalona tu na cauravou qo. Io, io. Ke mataka, ke mani lesi au tale na qai raica nikua na wekaqu. Wili, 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 wili. A kitaka sara mai o koya, lako sara mai o koya mai tu na keba. Sa kacivi sara mai me ra sa lai assembly. Fall in. Io. A lako sara sa da, sa ra tu cake. Ia, ni bera ni da attention. Dua mada na lotu. Kerei cavuti sara na yaca i koya na cauravou ni Nakelo. Me sa masu. Seven, o seven, o seven. Sa masu o koya. A masu na wekadaru qo. Nona qai masu o koya, sa masulaka sara ga na itikotiko vakaturaga mai Senai. Oi. A masulaka o koya, cabe cake, cabe soru, tu vei ira kece na liga ni veiqaravi, vei ira na meca. Io. Oti sara ga vavinaka ya. Meda sa toki. Io. Meda sa toki mai na veinuku vula mai Senai, meda sa toki qo loma ni koro. Kei na noqu tikina vakaturaga o Nakelo. Right. Masulaki o turaga ni koro, o turaga ni yavusa, mata ni tikina, turaga ni mataqali, o ira na dela ni yavu tabu era dabe tu mai kea. A masulaka o koya. A oti ya, io, baci dreta tale o koya ena veinuku vula mai Senai. Me ra qai nanumi tale ga o ira na meca, me ra vakamalumalumutaki ira. Io, io, io. Ena vanua ni tiko veivakarautaki oqo. O, vuki mai ka, baci dewa lesu tale o koya ena yasana vakaturaga o Tailevu. Eda na gade tale na koro. Tou sa masulaki na kai Tailevu. Masulaki na kai Tailevu. Me kakua na butako bulumakau. Io, io. Me kakua na vakairoiro. Io, io, io. Me ra nanumi na kawa kei Tailevu. Io, ratou mai Vugalei. Biu tale ga, biu tale, biu tale, sa baci biu qo Tailevu. Io, io. Meda na lesu tale qo Golan Heights. Io. Ira na tani keimami eratou mai Golan Heights. Sa masumasu tiko o koya ena koro. Lesu yani mai Viti. Golan Heights. Sa baci biu tale qo Golan Heights. Io, io, io. Meda dewa mada i Isireli, na ivalu levu sa tu kina. Meda na masulaka tale ga me yaco na tiko veisaututaki. Oti ga ya me yaco ga mai Isireli. Io, io, io. Sa qai vakarau sara ga me cavuta tale o koya me sa toki mai. Ena noqu koro mai na tikina vakaturaga o Nakelo. A vakarorogo tu o Satini. Satini. A sega ni bera o koya. Oi! Io. A rauta masu, tiko lo? Io. A rauta na masu. Io. O cei o iko mo mai kauta wavoki tiko na Kalou? Nakelo Isireli, Nakelo Isireli. Nakelo Isireli, Nakelo Sinai, Sinai, bau kina o ratou na nona koro ni vasu. Me qai nanumi tale ga neitou koro ni vasu. Sa biu qo na koro ni vasu, me da sa gole tale i Ijipita. Sa ra biubiu na vaqo. Oi! Galu, galu, awa, rauta mada na masu. Oi! O cei o iko mo kauta wavoki tiko na Kalou? Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Ena igunugunu ni benisini ni Pacific Energy. We are who you are. Ia vinaka na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni Vakadromu siga nikua, ena veitokoni vinaka ni Red Cow Full Cream Milk Powder kei na igunugunu ni benisini e dau gunuva tale ga o Tade. Pacific Energy, we are who you are. Tou talo sara tiko na toso ni gauna, sa vo e vica na siga? E, sa vo ga e va? Va na siga. Right, me vakatawase ena yabaki oqo sa vo sara vakalailai. Donu. So na wekada era sa kacivi. Dua na wekada qo, dua na vei kemuni na sema tiko mai o Arvin. Arvin qo dau cakacaka tu i liu na radio. Ame Arvin, Arvin. Sargam, Radio Sargam. O koya keirau sota ga na bogi ni Vakarauwai. Io. Keirau, koya MC tiko mai na dua na supermarket mai Laucala Beach. DJ tiko koya na sound system ka kece. Keitou livoli kea, tiko koya. Oti sa, Siga Tabu keitou gole sobu na koro. Cici sobu tiko koro ni via, ko na rua na laini, e. Au tiko sara na matau, au ko tiko sara na mawi, keirau veivakadrataki sara tiko. Merry Christmas, Merry Christmas. Qai gole mai na nona, rogoca ni sa leqa. Dau kacikaci vaki tu i liu na Radio Sargam. Sa vaka tu ya na bula. Io, ka dina. O cei na, ko na motoka damudamu, iko tari koya? Io, sa Sargam, o Sargam. Arvin. E vaka tu ya, tukuni ni MC tale tiko na bogi ni Siga Tabu. Sa mosi na serena. Isa. Cicivaki valenibula. Qai tauvi koya na mate ni uto. Kila da qai raica na gauna oqo na mate vaka sa sega ni digitaki ira ga na itabaqase. Io. O qai kidacala ga dua na nomu itokani voleka drau taba vata ga se na yabaki ni bula 20 vakacaca. Io. 30 vakacaca. Io. Se rau a bula. Dina. Era sa leqa. Io. Au qai vakasamataka o keda na gauna oqo. Me da qarauna ka da tiloma. Vula i gunugunu. Era dau kaya. Vula i kanakana levu. Kana. E? Qo na gauna tale ga meda na vakayagataka kina noda vakasama. Right. Ena ka o kania, ena ka o gunuva. So vei keda. E? E dau veivasaurarataki na gunu yaqona. Right. Caka me soko. Caka me soko. Caka me soko. E? Taki vasinai vei koya. Right. Ai, o koya mada ga sa tiko qori sa tukuna tiko mai, e, valailai. Mo sa qai tu cake. Io. Mo sa qai tu cake, o qai rabo laka vei koya. Bilo taka, bilo taka, bilo taka, fiber, fiber. Kaleli tale na gusuna, dara tale me ucuna. Io. Dra sa vaqara mai tu mai na vovo ni kakana. Io. E? Qaqarauni. Vaka tu ya o keda na tamata tabu saka yani, so sa kalou ca, ni ra sa mistake ira na nodra vuvale. Era sa mai kacivi koso na nodra bula. Keitou veiwaseitaka tiko mataka lailai qo vata kei dua tale ga na dau kacikaci vaka na Radio Star Game, o Sine. Mataka lailai na nona yali na bula nei Arvin. Tukuna o koya, "I'm afraid, ne? I'm afraid. You know, when I heard Arvin die, I want to go take my FNPF, use it with my children." A sa via vagataka o koya na nona ilavo vei iratou na luvena, baleta ni da sega ni kila tu na cava. Noda mai siga ni mataka. Dua na turaga. Da mai rogoca tiko yabaki 40 vakacaca. Lami. Mai Lami. Right. E? Tiko na vanua ni veivakamarautaki, era marau tu ga na veika era vagataka tiko. Donu vinaka sara. Oti a mani. Sega ni tu na nodra ituvatuva. Right. Qai vosa tiko na marama na watina. Ni tu na nodrau ituvatuva me baleta na nodrau itini. Luvedrau, io. Sa qai kalasi dua ni yabaki vou. Sa mani yaco na takoso mate. Right. Ena vuqa ni dua na veibakatakata. Right. Ka ra mani yaco kina na leqa ya. Donu vinaka sara. Vakavuna sara na mai kacivi nona bula. Se tomani tiko na veivaqaqai. Ia, vatu ena bula. Kena ibalebale o keda tale ga cauravou, marama. Io. Na veivanua eso da na laki marau kina ena gauna oqo. Right. Rau voleka tu mai qo na tawase ni yabaki, na gunu, io, na mateni, na ka kece vaya. Io. Rogoca. Qarauna na nomu bula, e rawa ni kauta tale ga mai na vakatulewa e tu sara ga i ligamu. Io. Dua na italanoa me baleta, sega dua ga na italanoa vakaibalebale. Dua na turaga e lialia, kei na dua na turaga e vuku. Rau tu ruarua ina koro. Sa qai gole yani e dua me qai vakatovolei rau na turaga lialia vata kei na turaga vuku. O cei e lialia dina tiko, se veivakaisini tiko na nona lialia, nona off tiko, vaka me dua va off, off tiko. Koya qai toboka mai o koya e dua na manumanu lailai na bebe. Qai vunitaka mai ligana. Koya biuta mai dakuna vaqo. Biuta mai dakuna sa qai gole mai vei rau. Koya sa qai tovolea o koya na tamata lialia qo, e off dina tiko se sega. Tukuna o koya, dua na bebe tiko qo i ligaqu. Koya biuta tiko dakuna vaqo. A qai tukuna vaqo o koya. Tarogi koya na tamata lialia. Mawi se matau? Io. Sega, ko taroga vaqo. Mo vakilakila mai na bebe qo e bula tiko se mate. Qai, ko na lialia qo e galu tu. Vakilakila mai. Bebe qo e bula tiko se mate. Qai tukuna gona na turaga koya, dabe tu ra ya, koya sa off tu ya. Na bula kei na mate ni bebe qori e tiko sara ga i ligamu. Dina. E? Io. Kila vinaka tu o koya, kevaka na tukuna ni na mate, o qase qo na boboraka. Na cava qo na vakacala me bula. Kevaka tukuna ni bula, ko na boboraka me mate. E vaka tu ya o keda. Se cava? Io, sa qai dina. Io. E vaka ga mai qo koya e tarogi tiko. Io. Vei koya e taro. Io. O iko ga o dua na ka e leqa tiko vei iko. Sega, takerea. Io. Sega, e sega ni leqa tiko o koya. Io. E na nona via vakatovolei o koya, tukuna o koya, iko ga o lialia tiko, vakatovolei iko mai. Sega, o koya e sega ni vinaka sara tu ga. Kida cala tale o koya e taro tiko. Me cava kei tukuna mo koya? Me vaka ga. Au sa vaka ga ya kila. Ni sa kila tiko o koya ni via malumalumu tiko vakalailai. Malumalumu tiko. Na gauna ga e taro mai kina sa vaqara vatu sara ga. Io. Vaqara vatu ya, qai raica sa gutugutu ya. Sa dredre ga mo cegu ena vinaka nikua. O qai raica ga sa vuka tale bebe. Sa vuka vatu sara ga e dela ni gaunisala. O ni vinaka tu na qaravi tavi, dua tale mada na noda cegu lekaleka. Io, kerekere. Qo na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Na igonogonu ni benisini ni Pacific Energy. We are who you are. Ia vinaka, ni bula vinaka tale na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, na Dredre Ga Mo Cegu. Ni bera ya, io, daru na vakavinavinaka vei rau na kabani e rua. Na itokani dredre, rau salavata tu mai kei keda. Right. E rau kauta tu mai na Santa. Right. Ena Kirisimasi qo, rau na kauta tale ga mai na New Year. Io. Ena tawase ni yabaki. Donu vinaka. O ia. O. Pacific Energy. Right. We are who you are. All right. O vata kei Red Cow Full Cream Milk Powder. Au na sucu ya sa volia sara tu ga. Io. Io, me dau mai Gebi. O. Ni o Gebi dau taleitaka na gunu sucu. Oi, me wele kina o koya? Wele, vakadua. Right. Ni sosoko vinaka, moce lutu. Io. Moce lutu. Alo, vakatawase mai. Ei, tawase ni yabaki qo, vakabauta na cakacaka tiko. Io. Ena vakayacori tu kina tuvasere. Io. Tawase ni yabaki qo, ena tiko na Siga Tabu. Oi. Ia, na sala ni kakaburaki. Tuvasere Siga Tabu. Tuvasere Siga Tabu me lidi na yaseyase. Me lutu na kurukuru. Io. Sa nanuma tiko na sala ni kakaburaki na Viti FM. Right. Me na vakayacora tiko na tuvasere ni yabaki. Io. Ena 2023 Viti FM countdown. Io. Ena siga levu ni siga Vakarauwai. Sa dina. Me qai lai vakacavari tiko ni vo ga e vica ga na sekodi. Io. Me 12 na kaloko ena mataka ni Siga Tabu. Sa dina, sa dina. Kena ibalebale ni na cakacaka tiko ya. Ia, cava na ituvatuva, vakatawase tiko ga i vale. Ia, na vakatawase ga i vale. A sega ni macala o ratou na veitinani kevaka ratou via gole dua na vanua, sa vaqo vei tinai Avu. O iko na gauna qo, kedaru me daru sa na vakatulai matau, baleta na yabaki vou sa na vuli o Avu. Right, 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 right. Sa na veitaravi mai na osooso. Right. Sa dodonu me da na mamaroroi tale ga na gauna qo. Io. Sa vaqo, sa sete ya? Io. Kevaka o via lai vakatawase. Sa sete ya, dre mada. A cava qo na veitau? A girlfriend. Sa sete ya, sete ya, mai. Io. Oti ya, io. Dua na ka na nodratou marautaka tiko na gone mai vale na nodratou mai sota. Io, io. O ratou na gone mai Dada. O, isa. O ratou na gone mai Naduru. Io. Au mada ga niu rai tu vaqo, dua na tamani bula levu. Io. Na noda solia vei ira na gone, na noda gauna. Donu vinaka sara. Talevoni e sega soti sara ni na solia vei ira na vakacegu. Dina sara. Me vakataka na nomu gauna ni qito vata kei ira. Io, io. Keitou qito pani tu na noa. O ratou na gone vakabauta eratou marautaka. Na nodratou marautaka. Io. Eratou sega ni vakayakavi. Sa dina. O ko ni wawale. Sa. O baci vaqase ni ra tiko na gone. Ia, vakanuinui vinaka tiko ni levu vei keda na kakavaki tiko ena veivanua eso meda gole kina. Rogo ni siga ni cakacaka sa vo tale tiko ni mataka. Lotulevu vata tale kina na Vakaraubuka, sa da kakavaki sara tu yani ena vuku ni vakatawase. Big night out tale ga na bogi ni siga ni vakatawase. Oi. Au sa raica tiko na yacamuni, ni na lade tiko dela ni stage. Sega, sega sara ni rawa, au suga tabu. Oi, au tamata lotu vaKarisito. Io, io, dina, dina. Au sa raica tiko, au raici kemuni, ni na lai veiqaravi kina. Au suga tabu, dou tamata. Okay. Ia, vakanuinui vinaka tu yani. Ia. Ena vakayacori tale tu ga na big night out ena Albert Park e Suva. Donu. Ke o galala qai cowiri tu yani, da qai lai sota tu yani kina. Ena bogi ni Siga Tabu sara ga qo meda kakavaki yani ena vuku ni 2024. Vei daru vakabula tale i Lodoni, vei Bill Tilex. Lodoni koro. Bill Tilex o turaga Tovata qo. Io, mai. Lodoni mai Igiladi. Oi, oi, oi. Bill Tilex Kauvala, se Kauvale. Io. Vakanuinui vinaka. Io. Na vu ni veiqaravi, na vu ni veiqaravi vakayacori tu mai qo. Ei. Io. Qai vakasamataka au lai tawase ni yabaki vei. Au na qai macala ga, se bera ni dua tiko ni tuvatuva tu. Gauna qo se tu mada ga se cakacaka tiko nikua mataka. Qai laurai ni tuvatuva kevaka qai biu mai na tuvatuva ni cakacaka na qai macala vei na vanua vakatawase kina. Au na vakabula tiko vei Baba i Seremaia. Ko dau sema tu mai Niusiladi, sa tu mai Australia qo. Macawa sa oti keirau sa sota mai Korovou. Vakatu tale mai na koro. Vakabula tu yani, vinaka vakalevu sara makubuna na dau digitaka tu na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veigauna taucoko sara sa loloma sara tu yani o Tamasima. Ena yakavi vinaka nikua. Ni tu ga na vakaulutaga ni vakatawase, au vakasamataka sara mai na koro, e? Io. Na fun ni vakatawase kei na bula ni vakatawase, au dau tukuna tu ga. Right. Sega ni vakataki ira mai na koro. Io. Excuse me, excuse me, excuse me. English tiko. Sa qai caka tu na vakatawase mai na koro, io, da dau tu na vei Vatunuloa, era dau gadi mai o ratou qo, e yaco me ra lai vesu, so era dau tua, io, era lai vesu, qai dau sereki ira ga mai na kamunaga, qori, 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 io, io. Io. Me ra sere lesu mai kina. Qai dau caka mai na kena kakana. Kila na veimosi tiko. Au, ke o vesu mai, au sa biuta ni mo vesu yani. A? Dou vesu keu. O ka qo me vesu na jeni. Sa lako tu mai na kena vei io, dua na gone e tiko mai na koro, e gone, vaka me gone qava tu, e. Koya ni siga vaqo e malumalumu sara tu ga. Ui, ui. Io, qori e dua na tui ni dau veisui butako. Ui. Veisui butako ni bogi. Ni sa pasi mai o koya sega ni via kila o momo nei o tamana se o tinana. Lako ga yani. Sa dau vuni tu e loma ni senikau me qai rubilaka tu. Tamata loaloa lailai. Veisui. Era sagasagi koya tu me ra tobo koya na vo ni gone, sega ni rawa. O gone qo, ka ga era sa qai cakava na vo ni gone, era sa qai plan. Sa sega ni tobo na tamata qori, tamata sa dredre sara ni tobo. Ni tamata balawa. Io. Lewa rai ga na loga. A qai ka ga e caka qo. Veisui wavoki tu ko loma ni koro. Vica na gone ratou yadua na vokete, ratou sa lai suva rawa na noda davodavo. Ia, me da qaqarauni tale tiko ga na gauna ni veisui qo. Io. Ra ni yaco tale ga kina na mavoa, io, na veibala e wai. Right. A ka me da na qaqarauni tiko, me da vakayagataka vinaka na noda vakasama ni se bera ni da tuvatuva ka, me da cakava e dua na ka ni veisui, right, me kila me vaka me ka ni veiwali tu, veitawali beka. Baleta na ka ni mavoa tale ga. Donu. Rawa ni na yaco kina na veivakacalaka eso kevaka o na sega ni qarauni iko. Qo tale ga dua na gauna da karusa kina na vuvale, ko na vakatawase. Baleta. Io. Ni o keda ni da veitavaleni, ni da na veisui, veibala vaqo. Au leqataki iko tiko, tabu yavu. O, tabu, tabu. Io. Sa gole vaqo me da lai vakatawase, qai kila qo na tavaleda. Io. Vei kemuni na watida. Io. Vei kemuni na wati keimami. Io. Vei kemuni na cauravou, na goneyalewa. Rogoca. Io. Ni da sota vakatavale, kakua ni vakasama ca. Iko vakacava kece ratou sa lave tiko vica na marama, vica na tavalemu. O, me ratou sa tara tu na yagomu taucoko. Vakamenemene, vaka mo qai tagi tu, tu, tu. Ia sa na mai cava tale ga na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena yakavi vinaka nikua, vakanuinui vinaka nuitaki ni marautaka na porokaramu ena yakavi vinaka edaidai. Right. Na vakavinavinaka levu tale. Vinaka. Na veitokoni vinaka ni sucu sosoko na Red Cow Full Cream Milk Powder. Right. Kei na igonegone ni benisini ni Pacific Energy. We are who you are. Ku, bera ya, io, mai. Da vakabula tale tu ga vei Mana. Mana. Mana mai na Bethlehem House. Io. Mai Dakuinuku, o Gebi. Sa levu, o Gebi. Right. Vinaka vakalevu. Right. Vinaka na vuni veiqaravi. E, au Mika Qalo, bula. E, qo Demisi Kakaya. Ni vakacegu vinaka. Ni moce. Mataka.